teremoni mine ja nagu uskema mängin jälle Brick Runnerit, siukene lõbus mäng. La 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 la. Linnud laulavad, linnud laulavad. Mingi vend on sinne uues maailmas, maailma lõpp on, siis ta ehitab uut maailma. Ja linnud laulavad, ilus ilm, täiesti üksi, ta võib ükskõik mida ehitada. Ja ma ehitsin siukse lagritse torni siia, see on minu lagritse torn. Siit saab lõhkuda seda. Niimoodi, saan siit läbi minna uuesti. Aga noh, jäävad mingid jäljed, jäävad siia, ma ei tea, need on siukse jäljed, siukse loogilised jäljed. Ja nüüd, siukse prillidega vana, siukse prillidega olen, mul on prillid ja lips ja pintsak, väga siukse stiilne vend. Nagu Aldur. Alduri moodi. Ja see on siuke mäng, et sa nagu paned siia blokke nagu Minecraft andid hiirega niimoodi paned. Ja siis saad niimoodi koheselt hävitada ka, saad ehitada lihtsalt hiirega koheselt ehitada endale maailma. Vot. Jaa. Jaa. Vaadake kui nunnu mees. Ja ma saan minna maailma tuuma ka, maailma põhja niimoodi. Niimoodi nagu Superman. Ma saan niimoodi maailma tuuma ka lennata niimoodi, kukun maailma tuuma niimoodi ja sama ajal hävitan enda alt seda ja siis kukun lõpmatusse. Vaadake, kui lahe mäng, nii lahe. Ma mängin kogu aeg seda, ma olen sõltuvus sellest mängust. See on nagu üks parim mängija minu arust, mis üldse see aasta välja tundan. Ma kogu aeg mängin seda, see on kaera putru ja on maa piima ja mängin seda, näpp perses. Näpp on samal ajal perses, kui mängin seda. Vaata, ma olen maa tuuma. Ma olen vahepeal siia mingi roosa asja lihtsalt lampi. Niimoodi. Okei, ma ehitan siia. Keegi tuleb siia maa tuuma, siis näeb siin munn on ehitatud siia. Siuke munn on siia ehitatud. Siuke huvitav. Maade avastus. Lähme edasi. Ma olen maa tuuma. Linnulaulu on ikka kuulda. Väga loogilne. Linnud laulavad. Lääl. Vaat seda. Brick Runner, Brick Runner. Jee, jaa, jaa. Isto. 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 Pro. Oh, mida vittu? Mida vittu? Mina olen Koit Toome ja mulle tõiaga meeldivad Einari videod. Subscribe again!